tous. Ici, nous sommes à Bakwadianga, Nyoyen Bonsu, à Tudimutisalu à Bakwadianga. Nous nous sommes rendus dans ce grand marché, si pas le grand marché, mais un marché les plus peuplé, les plus occupés de la population du Kasaï oriental, pour des objectifs différents. Nous allons essayer de parler de la hausse du prix de maïs à Mbuji-Mayi. Aujourd'hui, selon nos informations, un méga de maïs est vendu à 4000 francs congolais. C'est quand même beaucoup pour une province pauvre, pour une province agricole, pour une province qui a des ressources nombreuses. Voilà l'essentiel de notre entretien aujourd'hui. Nous sommes au rond-point Bakwadianga, rond-point Dibindi, dans le temps on appelait rond-point de l'étoile, et cette étoile n'existe pas aujourd'hui. Le rond-point est maintenant habillé sous une autre robe, c'est par une société de télécommunications. Ça donne quand même une belle image, bien que ce n'est pas toujours la bonne image que nous espérons pour la ville de Mbuji-Mayi, et surtout un centre de la ville comme celui-ci, le marché Bakwadianga. Matala Maban, d'être du province ou du Niboula, vous l'avez matunga moko abuka butu mo muto. Adi mo tumune mutu tufika ni mungondo adi kumini ni umwe hel. Sana matala Maban. Bakwambile ni ngondo ngondo akasoba banga. Mbwachi misango yonse mukasoba banga matala tono banda. Ni mbwachi tudi ni nzala hetu province udi ni bulaba udi ni madimi hetu province wa mfumo wa ditunga hetu province udi balombola kudi mama malo onso na twako ditu da lelu tudi mu tshijengu tshia dibindi tshia bakwadianga kalakala babamba bwa tshijengu tshia mutotu mutotu wetu nga tshia bawambula kudi mwanjelo baya nawo tukabashala nungu emu nango bakaba tulongolwela ko mu mutotu emu byakana kudi bena compagnie wa disambuzana dia malu mukaheha mbela kubikandakanda ya bilenga. Bien que c'est de la publicité, mais c'est quand même bon. Mbakwadianga mudimu mérité rond-point wa mwimpa. Je le dis à haute voix, ungele muchikuni ça t'engage. Nous sommes dans la ville de Mbuji-Mayi et moi ba mwimpa, moi ba munena, udujingo bwani wikala monument. Ni mwa mukulu mpe Etienne Tshisekedi wa Mulumba, ni monument wa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ni monument wa Ngai. Mais on ne peut pas toujours kunyanga effort bana betu benza. La belle femme du monde ne donne que ce qu'elle a. Pour l'instant, nous devons aimer ce qui existe déjà, mais nous disons aussi que rond-point udujingo ni bela ko rond-point wa mulenga. On a détruit l'étoile, nous avons estimé qu'on allait mettre la lune ou mettre le soleil. Malheureusement, ça n'existe pas. Alors, matele lebika ndanda mwabe umbenza nibilenga bwalo bakamba nyina ni ho. Bela maya nsangi lu ho umbenza nibilenga. Tutupela kalumbandi me twamba ni kumpala kwa bilenga bidi benzebi. Kuikala kuchintu chwa buchakana nindiba ninchinga nchiri mwa kutashina mwabeu. Bwalo kimumoyi mwa chimenga kimwabo di bantu babunyi biyebendakana bidi bijinga nikala kaba kakakana. Bindela bonsumyoyi balondi batudio mataya Kondolo TV ano di muchimenga cha Mbuji-Mayi ano di kukana ano di kunganda njika ino di kukabeka mwa ino di kulupata pati ni di kuchile ni mumyabi nino di mubatoka mu Afrika muchinsanso kulubumbashi kukikwita ino di kumanyema tunela bonsumyoyi twamba bwani jifundishai kwa kuheta malu hanga mudi mwatwadi. Kananga terejai balu kwajikama balu kwajikama balu kwajani balu kwajikama kasai wagale kasai wetu mushala bulusuinobela bomone mbwa byakosela jibulaba jila yakwendela kaitena jimanya kabjimbwa nkashala mulumo balama Chikololwe Nyunyi wa samba samba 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 Sambila wa sabuka lubilanje Chikololwe Nyunyi wa samba samba Chikololwe Tendesha Tembu yonsi ya kasai chalanchia Maya kunwa akaji akombe Bantu ekunina mai mulu Anane msusu kabayine bila Inyan kananga bantu lelwe kusanka Chikololwe Nyunyi wa samba samba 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 Sambila wa sabuka lubilanje Chikololwe Nyunyi wa samba samba Chikololwe Tileja Songa kaji mikanyika chintumba bana Mubili wa mukaji kauchina kane Basabana ubatana umbe Ibwelele jabantu kachena kumbala Bakwela bakunyenga byonsi utina Bakushia mujike nga kati. Kololwe. Nyunyi wa samba samba. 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 Usambila wa sabuka lubilanje. Kololwe. Nyunyi wa samba samba. Kololwe. Tuideja. Balongi balipenda maploma mubyanza. Midimu ya kukwata itupeni bana. Ya Limpano 3200, limpano 3500. Ushu. Matala ki mabanda to. Echikondo chitwanwa. Bachitu toma chikondo cha tobanda. Katuma mwakala chikondo chimaweka. Ka bidimu ni bidimu baka chabande. Nifika nyanu ngondwe. Nimpeta nyanu matala no abana. Chitupa chi. Makehele bisuku byonse. Makehele bidimu byonse. Byonse kwakehele. Mbali kwa njile mibi to. Nshibijanu kokwani bibi nashonimpa nashimibi. Wenu neno akamwa abanda bwalukini. Unaenda banda mwe kuna walugini. Lugini lwa bishi mama ngwile. Uyu mwana ashinga ninje meme byabunyi bakwakukibachi. Sanukomerisa yeni kiliyensi. Yenze chini. Ibanjisha mishinga Eti ya Luhembe. yoyi mubobo. Nadu omuteka 3500 baba banisha bobo. Ndikumanyango kwakule nyikakule nijishi. Bayibanda lukini. Tambila uto. Matala admission ngai. Matala de 3500. Mabanda anyi maweka. Mabanda. Mabanda. Avo yinga matuku mashala. 3000. Avo 3000. 2500. Inje ulelwa kaji mu 3500. Inje kabingila ngachi. Mabanda bachi. Mabanda bwana makeha. Makeha ndikwela jawo kunjenjikesi. Ah, Mane kabena bajima kabidi bikola kumisa kwani. sibajima bakali mabwela tiha vumaweka ke vumabwela abuyi. Bije makeha. Ushu. Ah, aje keha. Jula jivula aje banga. Nde chichenza bani kala boila makese nchinga. Jila. Kali jila itonu nungu matuku onso yo. Umude musango ewu. Eh? Chili muchishana. Bantu mbashimisha makuta mu matala bikola kama basumba matala. Bantu babonye kimba kula. Bantu babonye kimba kimba kampanye to. Ushu. Ah, bantu Apo babonye baya bakasoma matala kubisuku kimba yato. Kimba ya. kimba yetu. Inje bagesa Babonye kimba yetu. Bagesa badi biyabo. Kimba di biyabo. Basana muchalo muto. Bokwela mushinga wabo. Ni matala mina bawuta kabla mushinga. Matenda. Nje lwije lutente nalwelu napitiri kumbanyi lukwa ngondo waji kunyumwe yena. Kene mwakubanda kabidi kuita. Oh, December. Deja chibishi Matala ashiki kibanda. Chibishi chabwe kwashika tohweka nuka yawo kama Moni tibawe. chilimo chimafana kumanyina ni mutura 1500 mu. Ah. Mbaweka. Ah. Kwa kuye muimila to. To. Ah. Ile wanu wawimira kama ina bali bafwile. Wabali basumba wabe. Mona nyomina 3500 mabododo kasi. Naita bungu. Ajanu mungu. Ah. Sava kalimbula matreti tumambila balukai. Chilumu cha shila walu. Yabo. Shila walu kayeme. Shila mibi. Mema, Ichilungu kuti mema. Tunya kulwendu, tunya kulunda. Papa. Ngifuta peyashi walwalwa. Ngifuta lomali. Ngifuta kasai. Amufu. Kuti mikanda, kuti lisansi, kuti patente, kuti futa mikanda mibi. Munjila, esi tu shila walunda tubeye bokumva nehamba kasai. Walukola. Mikanda mibi ayi mikanda sikidi tubagila jitu. Bali bakajitunga batwaye. Mikanda, ikana imama ndinashini mifumo yani jiko. Jiko mei. Kwakufuta mikanda yamakutanga. Akahamba kuno kufika mwabe. Ndika bwakala kubaje bintu chanana. Uweta makaseba chibu uwe shambula matani ena makaseba. Sawani kweba kaba tunye. Kali chilamba kali chilamba cha chilendeleci. Bana, mama ne yakule pinjeni nyeku wewe. Akula kuto. Futa mikanda ihita Mikanda nufuta chibika yabunji. ihita itwitule nami bikesi. Uye wena ku transport mwena mashinyi. Keba yenda ufika ebuhana nomwabewu. Utula emiyo wakuheta samila insasengati. Nami lapho. Sasa ngile mama tiya kwakwe beto. Akula kuti banda ja matala di ndifuma kuchini. Bawamema njengamba ngwashile kunje mema nyawakanyema. Ishile wakanyema bina mbihita mushile. Nasho wamubona batumeza kakusida. Batbenze katetu babana shilo wakanyema. Tetu kufika shilo wamuluhuta nyetu katuweka luhuta. Masinyanya weka wowu. Tetu bositwashi tuyamunuwe. Alenga tini yachibu. Wena masinyi wena jeni kalutulu kuto njengenda bimbi tetu balenga kulapa bafana kushala muchisu kwamo tuyeti wani wimakaza mashinyi tutuluka. Tuyenda kabidi lwa makasa ntatu wani ku tshilamba bua kuya kabuela kabidi ku mashinyi. Tuya kabidi papa, tuya bua kuya kafika mu tshiobo. Tuyata kabidi tshikuabu tshina. Meme ningakula mu tshilumbu tshia njila. Kichili. Njila yo mimpa matala kayela mabanda mushinga to. Bua njila mwimpa mweshila wakanyeme matala kena. Ari bamba bani myoyo mibi ya bana betu. Bari basumba matala bakateka mu mbanza yabo kabateka mu madefo. Imo mimpa to. Bakateka matala mu mbanza to. Echili muntu kamuteka matala mu mbanza to. Tutwakulo ngambwa tshilumbu tshia njila. Ambila kufa tshibalu bwa njila, mutangila kumambila balu bwa njila to. Njingamba ni tuvutwamene mubukalenga bwa tshilombo ne tuikisha. Kakwene jikisha to, chikenga chijamu chimweyele. Bwalu bavu kumutu. Lombo kili nukenga shaya musana chikenga janu. Chikenga chisanga na numu. Kali tuvubenze bwani. Anyi ulikele. Amuba mubunji mbavu mubukalenga kimba nikushanje to. Amubo bwa twame lukinu dui. Bamba ni chilombo luvu lwamba ni chilombo. Lelu lulwa samachi. Lulu nondo. Bamba na kwe. Amushila waluhuta. Mema bamba matala. Bakwati mema ngabikidi mema mwana abo ni chilombo wabakashichika wabo kubikela ngalula muntu unya kukumuka kukamwanga ngenza bonye muntu la kuba chilombo ntumwata ku nimero ya chika wabo kwanga teni ya mwana abo mwachanga tuvutuyeni mulundu anyu bali basoma neyo tetwata nimero yabo nangu jibe ningalo ngabikidi mema ngabikidi mema mboba fukuchisansa bashika tiseketi hanyi mubikila bale bamba tuchili mwabe mungachi mwachishika mfumo wetu na mwambile mwabe buluhuta basalayi batuyimanyina mwabe bafwana kutushebe mutu bantu nimba nayi twabikile twabikile ye kwamba munene akupeshela kwamu peshela mwena uvu mutu kwate uri mumva watu kwachi wakuchilambawo twabwesha mu telefone bayikili par telefone bamukuchisansa bayikili ti batulekeli techiwayi imashiye twabo kadi mujalikile mutu alikiji papa kinjikenga to kinjikenga to kinjikenga bwala papa wani Basijira mama wa. Chilombo changa tulaji babwele musimisa. Chilombo. Uli bali kasimufuwa mse mwina wakulamba nawo mwina wakudenshima wawo. Atala kwe. Ali mabwela chilombo ali musimisa kana makasesi. Atala chilombo mabwela munene. Sali musimisa kama mwa chilombo ali musimisa. Uli bwela ni muntu bali kasimu. Bate mufuka 30 mil. Ina lukana kasumba nenu badi amanya. To anu akudenshima mina wawo. Bali basumba bakudenshima bakwe kwa. Bakudenshima. Kamweheli bakuthi kamuriye musenge bakukaheti anu yangula mataja wawo uri kututo kuba ni hamabele mwana kudemi pardon pardon anye reprendre anye mbulule anu yangula mataja wawo tutabakisha mutele mwana mula mutele kwa tuhanda yonse bihanda nzati mushi monse mushi mashani bwashi bwakwele mulongo mpatrani bakungosa mishi baloli mbenga bagele mulongo mwene mulongo mwina unge batrani fra bakungosa mishi wa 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 ya bondo lwama unge batrani bakungosa mishi chile trani le angata mututu kuhanda mabele wonso abwashi atala mina adi 30 mil ni 500 wasa 500 ngwa wa hatu na mubiro wa kwa hambe 40 mil kali wa kwata mune kakanga bona mufuka mutaki wowewe he bone mutu tamubonda mataku wonso amashita namula mutaringa yende Wanda nje moyo utwanu baswaba. Bamwanga nje bamwanga la bali bashara bene moyo mukola bashara. Wali kondo tolu wa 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 Octobre Novembre ki ngondi timikol. Mama wetu. Wetu wa ya kondo wetu. Wetu mawanyi matala mabanda bwa chini. Matala mabanda ka kwena arrivage to. Anu mangu akarbila kabanda mushiko. Kaba betu shika akarbila mukadela bani betokela bintu to. Mikanda mina kupayaji mi ba shatendele. Kujilonga muswamba. Tufuta tufuta tuasa tufuta ma 500 600. Pinja muntu ni weza miaina yonso ututa mungu amata. Santo na matala banda muka 3000 francs. Diba na ujisha kukombie. Kwa banda. Ali mwachinya tona banda chikombe. Bali tunu muka swaba ngondo ali kumina muka kutubatala mabwaba hamwaba to. Saison yonso ni baka ba récolter ka musique. Mina makasa population wa boy. Tuta kulonga muswama payage contre. Faut babandisha mata. Chakwila ku population, akwila population. E bukali ko tetu ki bo tuke ngakala tuya kuila to. Tukutama pa mwambi kadi batusuma mashi. Bijama batusuma kuita tini ya mwambi awo. Kala kwa ngana. Abi binyambi banda bi. Batusuma bi wala kuita toni hamkali ile yangu ya. Akina nani ni e gouverneur mo bi umbushai. E umbushai. Nanu jinga pili omulenga ngwe. Tetu tulitwamba ni bukalenga buturi nabwo achomwa mashika indashi. Batulole tetu maru de piku mu capitala aweka mu province. Hali abanga mu capitala mu province bitosi byanze bitibirishi. Mu province buchiri batoni bahango yabo. Anu bango abamoyo mu byabo. Kiba chili mu province kimazi kushintuluka bwa karaktera ya buto bachini karaktera ni ya mukabila bazi ministre wa enseignement mwabe bamweshi kahaikokola nunu wa mutu walikichi Ministre enseignement mweza chini bamweza kaya katonu wachi kamuya bwani kaya kamba secreto ba ba phantom bali mu enseignement tena muntu mwa misiku ya tulasa mwanda mutegete uta franga mwa manana shintulukani mfano verifie bena muchima bosi nubumbusha era muchima bajini mu malo amatala kada kuma baba kuma ututumina matala mwa bitu ama ni chini kama na tutumina matala to. Sasa idila mama. Merci. Ena mashini tatu bibanda badile ni carburant kabanda ubena kuchilamba kubanda. Mikanda tatu wangiri tushebei mikanda kuchilamba tufutufuta desa matala dia banda sur base ya mikanda miti mikanda mibi mikanda mibi bwali province yonso isatu tufuta mikanda yonso isatu tufuta mikanda asi bonu ya mu province isatu mi panu tufuta mikanda ah mikanda mita million futa million wa mikanda koloma mi futa million kufika di tour de déchargement il fallait vous préparer kabidi 1 million. 1 million babi et puis transport to ya dollar mi banda wagon mu dollar. 1 million ba mi 1 million ba mi ba mikanda tu vas comme je wagon mu jimi futa 1 million. Mu province kai muloma nyamo tu mu wagon mu jimi futa yi muloma 800 quelque mu ne mu ka saye mu futa yi makupe ya jika tena futa mauta maka 300 ba kwamba ufika mutere bwana futa maka bwa dollar mi banda mushinga walo wagon tutufuta mu dollar ufika wo camion mu dollar ufikisha mwabe mavaye madepo byonse mu dollar dollar to diko kwa muturi kwa kwanza chini anu baba andisha matala esi baba teka mushinga aba matala mina baba teka mushinga wa 3500 nasimbane matala mina makutanje mutu baba teka baba teka bana alima batula Yani ntuma mwa masemo operateur ntuma bano ko bongo tutamba wako ina ili hashi mbara force muchima wako tufuta Zamani kudemiri bora dollar ngima kushanje to kimbu nyinga tutu wakule ni kimbu shanje to kome ngwa mengine lyani anyambulo bora ngima kushanje kimbu ani kushanje to kwa muchima mbara force muchima moni fachi nugano luisha fachi utiro tulisha fachi to nukadela bari muomba bengo kushanje kuchila bana baluma bana bategeta kibari bara force bali muone bakabayi hatu twamba wako demire tutumufuta demire nefsa ngweshere sinyi mukufuta bana bakula kolomba mbele nga machitemo mashinya tu twanta ni 1300 tufuta 1550 mbele ka 350 kuchilamba longo musoma mwafiche wa meni 350 mukufuta jibali uri mufuta ye kamina yuko mikanda mibi anyi mikanda mibi nunu Mikanda yibili to nunza la projet to mikanda ifu pri affiché papa turamani bifa na chidi bari abangi mukalenga bo chilongo tukomere kumushanja mbumushe mumwambi musisa tufuta 260 mil marchand byakule mbole mu province wetu haturi twamba na mbara force muchima ni anokubangila no muganda turabanga 260 bage bakutobele tsakali kumana mungu wasa te mutu wasa hatu twamba ruima no bawongole ni machine no 40 deja nga 300 atwana shere si wa 40 daga una na maresi turi nabi ngulesha baba tu adumwa more si bafunda mu 40 baba bafunda 40 tukwarwa ngabe muchima kuko abafunda chinyi more wa 35 binyewe bafunda 35 more si rufila 40 kijana wo muchima mu utu nawo mukongwe nanga ngenze chimvundo nga moni bosi bafila bita batompanda kumuchima enginye mbeka sibakona mema bakona na maneme bato namachima bakona na maneme bato bari kumpa la bulonga musongweni kafuka amatalo santono ku 2010 ainda kampeshere si amwana ndi bafunda longa musoma muye mwabeyo tetu twana ndunga matala ku 2010 neni kwanza carnaval ni matali neni kwa bani shumu baneno anyi batetu neni kwanza carnaval ba journalist mbula matali kwanza carnaval baneno bali benza carnaval akanyama kasesa carnaval akwakulesha bantu ngabi akweli mwina kabongo yena watulu ngune mwana ku 2010 baba anyinyi bayi hatutwamba mufuri ka 80000 longa mwanaka utumpike wena nefneka longa nunamba mwine longa mama mama neni mama tukenga bantu bari balala mu musoko we wange ngabe mama bwale wa mama ngule tetu beshinga na mawesha chidingiringa bana bana ba mama tutuke bana mawesha chidingiringa tutuke ba mawesha mwanza beza mwabe ulala bade problem projet ko wa mawesha to kwa Felix wa Felix Felix ki vufuka program ngabe betulu twanjila muisatu kito twetu tutulala bende biba bantu kuno bantu batangila tubolo kayingama ni bara force muchima.